Пурте пӗрле тӑрӑшса ӗҫлесен кӑна ҫитӗнӳсем пулӗҫ. Паян правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлӑвӑн тӗп шухӑшӗ шӑпах ҫапла пулчӗ. Йывӑрлӑхсемпе ҫитӗнӳсене политика партийӗсен пирӗн тӑрӑхри уйрӑм пайташӗсем Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа пӗрле сӳтсе яврӗҫ. Политика партийӗсен хастарӗсем хуласемпе районсене тӑтӑшах тухса ҫӳреҫҫӗ. Халӑхпа тӗл пулса ҫивӗч ыйтусене сӳтсе яваҫҫӗ. Паллах, йывӑрлӑхсем пирки те калаҫма тивет. Канӑҫсӑрлантараканнисене вара пӗрле татса парсан ҫеҫ тивӗҫлӗ йышӑну тума пулать, терӗҫ канашлӑва пухӑннисем. КПРФӑн республикӑри ертӳҫи Валентин Шурчанов Чӑваш Ен ҫулран-ҫул аталанса илемленсе пырать терӗ. Анчах ҫитменлӗхсемсӗр мар. Сӑмахран, Улатӑр хутса ӑшӑтмалли тапхӑра паян та хатӗр мар. Котельнӑйсене юсаса ҫӗнетмен. Кӑвак ҫулӑмшӑн та парӑм пур, асфальт ҫулсем ванса пӗтнӗ. Ҫӗмӗрлере вара Ленин палӑкӗ ҫывӑхӗнчи тӳреме хӑтлӑх кӗртмелле. Канашсене вара ырӑ мар шӑршӑ тӑни канӑҫсӑрлантарать. Монохулара Китай ҫыннисем хими завочӗ уҫасси пирки сӑмах та ҫӳрет. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Канашра нимӗнле хими завочӗ те пулмӗ терӗ. Хулана аталанма майсем те, укҫа-тенкӗ те ҫителӗклӗ. Кӑҫал вӗсем монохулана аталантармалли программӑпа килӗшӳллӗн тӗрлӗ шайри хыснаран ҫӗршер миллион тенкӗ илме тивӗҫ пулнӑ. Ҫӗмӗрлепе Улатӑрсен вара Канашсенчен тӗслӗх илмелле, терӗҫ канашлӑва пухӑннисем. Справедливая Россия партин регионти ертӳҫи Олег Николаев ҫынсене ӗҫмелли шыв ыйтӑвӗ уйрӑмах калаҫтарать терӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫынсене паха ӗҫмелли шывпа тивӗҫтерессине федераци шайӗнче пӑхса тухассине каларӗ. Единая Россия партин председателӗн Дмитрий Медведевӑн регионти общество йышӑну пӳлӗмӗн ертӳҫи Николай Николаев республикӑра ҫулсерен ача сачӗсемпе шкулсем, фельдшерпа акушер пункчӗсем тӑвасси ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать терӗ. Медицинӑна аталантарассипе вара республика пирвайхи сакӑр регион шутне кӗнӗ. Ҫавна май Чӑваш Ене хушма укҫа уйӑрса парӗҫ, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Куҫа-куҫӑн тӗл пулса калаҫни пӗлтерӗшлӗ. Йывӑрлӑхсене вӑхӑтра татса парсан ҫеҫ тивӗҫлӗ йышӑну тума пулать. Ку чи малтанах эпир тӑрӑшса ӗҫленине кӑтартать, палӑртрӗ канашлӑва пухӑннӑ туслӑ йыш. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Борис Андреев.